Sob manu ke salam aro Jamir Monga Max Vlog te welcome kuri ase. Aji laga video toh le specially for komor biga khan karne hobo de. Komor biga time te kha laga best medicine aro laga bole etu kobo. Komor biga tu le ekta bishi bia bemar ekta ase etu. Komor biga khan para he janibo. Komor biga tu le ketiaba tu ek din dui din bigai na ini ruki jai. Ketiaba tu le bishi din bi biga bole shuru hoi jai na. Apni ini bishi din para ni komor tu bigai na ahi ase koile tu etu deri noha age te he doctor khan ke dekhai le he bishi bhal hobo de. Kile mane ahi bole din te etu bishi bia hoi jabo. Etu karne he deri noha age te he phataphat dekhai le bishi bhal ase de koina janai di ase. Aro komor biga tu le, komor biga khan para he janibo etu, specially etu lower part te he bishi bigai na. Aro etu kile bigai koile tu etu komor te moikhan jokhom paise koile, nohole tu moikhan kam kura time te ekdam bhari bhari saman uthabole koshish kure na, ekdam josh te ahi kena halka ase moi paribo koina ekdam uthabole koshish kure, nohole tu buki na berai. Etu time te moikhan laga komor tu jhatka lagi jai na, tanao ahi jai. Etu time te moikhan komor te effect hoi kena komor tu bikhabole shuru hoi jai na. Aro tu aro moikhan laga hadi komzor hoa karne komor tu bikhai na. Etu karne ghumai le bi komor bikhai, khara kurile bi komor bikhai, olop kam kurile bi komor bikhai na, aram kurile bi komor bikhai na. Overall etu komor bikha laga dawai tu kuntu hobo koile tu etu yate ase, Enzoflam. Etu Enzoflam tu tinta dawai laga combination laga ase de. Tu yate etu bitor te paracetamol 325 mg, diclofenac 50 mg aro Seradil 15 mg. Etu tinta dawai combination laga dawai ase etu Enzoflam tu na. Aro etu dawai tu khali komor bikha time te he khabo le ase ena bi nohoi de etu na. Moikhan gao bikha time te body parts ni kot kot hoile bi bikha time te kha laga dawai ase. Hoile bi etu specially etu komor bikha time te khale bishi bhal result dibo na. Aro etu kinaka khabo, kiman bar khabo lage koile tu etu ek din te duita khabo paribo. Morning bhat khai na ekta aro sam te bhat khai na ekta. Ek din te duita khabo paribo na, morning, evening. Eni apni kola kola bishi bikhai ase koile tu three times a day bi khabo paribo, morning ekta, din te ekta, sam te ekta na. Aro etu bacha khan tu nakhabo lage, dangor khan nimite he ase de. Aro next te ase moikhan Cipcal 500 mg. Aro yate bi duita dawai laga combination laga dawai ase etu Cipcal tu. Tu yate calcium aro vitamin D3 thakibo. Tu etu vitamin D3 tu hoile morning sunlight para he bishi pabo na. Aro etu kunuba tu hoile hadi komzor hoa karne he komor tu bikhai na. Etu karne nimite etu bishi bhal ekta dawai ase na. Eni apni hadi komzor hoina komor bikhai ase koile tu etu Cipcal 500 tu khabi, etu para bishi bhal result dibo. Apni ki vitamin bi pabo aro calcium bi pabo na. Aro etu kiman kiman khabo lage koile tu etu ek din te ekta na. Morning te bhat khai na khabo paribo, nohole tu sam laga bhat khai na bi khabo paribo. Hoile bi etu ek din te khali ekta he khabo. Aro next ase bole laga Omni gel, etu ekta bishi bhal ekta lagabole laga gel ase. Etu tai laga, moikhan para tai laga composition tu saise koile etu bishi bhal bhal ase na, like virgin linseed oil, diclofenac, aro tu aro bishi ase tai laga composition tu bhal bhal ase. Tu etu kiman bar lagabo lage, kinaka lagabo lage koile tu etu ek din te two times, three times lagabo paribo. Aro etu lagai kena olop massage kuribo lagibo na, kile mane tai laga dawai tu bitor ghusibole dibo karne he. Aro etu khali komor bikha time te he lagabole ase ena bi nohoi etu bi na. Apni body parts kot kot te hoile bi, shoulder bikha le bi, hath bikha le bi, ting bikha le bi, gola bikha le bi, tate lagai na olop massage kuribo, kuribi bishi bhal hobo na. Tu etu ase komor bikha time te kha laga dawai tu. Tu kunuba komor bikhai ase koile tu try kuribi. Hoile bi etu try nokura age te apni doctor khan ke huda hudi kurina khaile hi bishi bhal hobo de koina janai di ase. Aro kunuba ani khai saise koile toh kinaka result paise, kinaka ase, etu moi ke bi comment section te koi dibi de koina janai di ase. To aji laga video tu imane kuribo, video bhal lagise koile toh morom para like bi kuri dibi de koina janai di ase. Bye bye.